El brillo de una estrella que se apagó. Pilar Montenegro logró tener una de las carreras más exitosas a finales de los 90 y principios de los 2000, pero cuando todo parecía sonreír, una terrible enfermedad tumbó todos sus planes. Todo empezó con caídas en el escenario. A estas inexplicables caídas se le sumaron problemas para hablar. Todo se resuelve favorablemente. La enfermedad le afectó tanto su capacidad de gesticular palabras, así como su capacidad de movimiento. Ganas de volver a verte. Pilar Montenegro seguía luchando, pero la enfermedad estaba cada día más avanzada y los medios, sin saber que la cantante estaba enferma, se dedicaban a especular. En grande, pero pues grande fue la sorpresa del público cuando la vieron aparecer en el escenario trastabillando sin control y aparecer pasada de copas, algo que le dio hasta pena ajena a todos los ahí presentes. La realidad era que Pilar estaba pasando por el periodo más difícil de su vida y al recibir tanta crítica, mejor decidió retirarse. Pilar Montenegro era una de esas artistas que, desde finales de los 80 hasta la primera década de los 2000, parecía destinada a ser una de las estrellas permanentes de las telenovelas y la música latina. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo ya. Pilar Montenegro inició su carrera en 1988. Eso hasta que una serie de incidentes desataron erróneamente el rumor de problemas con la bebida. Y vamos a hablar un poquito de cuál es la condición médica de Pilar, porque decirlo así, pues no, la gente se queda en una intriga. Ella te habló de la condición de ella. Sí, platicando porque las dos la queremos mucho y somos amigas de Pilar, y dice que tiene una condición que se llama esclerosis múltiple, que le cuesta muchísimo, que sí obviamente sufre ciertos dolores y es una enfermedad muy seria, Mari, que de alguna manera no te permite moverte igual, no te permite hablar igual. El resortito, el tirante. Y yo hacía... Y yo decía, wow, hoy vengo tremendo. Está bien la flaca, le mandamos un besote si nos está viendo en su casa. Y también dice que le afecta mucho la cuestión de los medios, ¿no? Porque... Pero lo que la ha traído a pique es una misteriosa enfermedad, de la cual nunca habla públicamente, pero se sabe que la está deteriorando y actualmente está en silla de ruedas. Yo lo que tengo es un estrés tan severo que me ha causado un problema neurológico. Entonces la carrera artística me causó mucho estrés. Me empecé como vértigo, a marear en el escenario, cansancio, dolor muscular. Eso fue lo que me pasó. Las cosas que han dicho, sino que simple y sencillamente quiere estar bien, siente que no es el momento en que pueda estar con nosotros y eso se lo tenemos que respetar. Bienvenidos a Tutoriales Gerberín. Hoy te vamos a contar más sobre la cantante y actriz mexicana, Pilar Montenegro. Te invitamos a suscribirte a nuestro canal, a darle clic en la campanita de notificaciones y ver este interesante trabajo. María del Pilar Montenegro López, conocida como Pilar Montenegro, nació en la Ciudad de México. El 31 de mayo de 1972, es una cantante y actriz mexicana, exintegrante de las agrupaciones Fresas con Crema y Garibaldi. Ya me olvidé de ti. En la actualidad tiene 50 años y está retirada del medio del espectáculo. Volver a verme, ya me olvidé de ti. Inició su carrera como actriz de teatro. Pilar inició su carrera en 1980, debutando en la puesta en escena original de Anita la Huerfanita, donde era parte del coro. Posteriormente, participó en el festival Juguemos a Cantar, donde también participaron varias estrellas de la televisión en México. Soñé mi mamá y vamos en el barquito. A los 18 años, se unió al grupo Fresas, antes Fresas con Crema. Cuando ella y Andrea Legarreta ingresaron en sustitución de Claudia Fernández y Daniela Leites. Y ya está Pili con Lolita Cortés. Adelante, Lolita. Gracias, Janet. Pili,
Sabemos que participaste en la comedia musical Anita la huerfanita. Su debut en las telenovelas. En 1994, debutó como actriz en la telenovela Volver a Empezar, interpretando a Jessica, siendo este un rol de villana. Mi chava, ni tú eres nada. Ya quisieras, Poncho. Su paso en Garibaldi. El mismo año sale para unirse al grupo Garibaldi. Pilar entró al grupo Garibaldi, una de las bandas juveniles más famosas en la historia de México, donde ocupa un sitial de honor, al lado de Timbiriche y RBD. Donde han actuado juntos y ahora como estrella. Montenegro y Patti Manterola se convirtieron en las artistas más visibles del proyecto, al que también pertenecían Luisa Fernanda Lozano, Katia Llanos, Charly López, Javier Ortiz, Sergio Mayer y Víctor Noriega. Con Garibaldi, la artista participó en los 8 primeros discos, logrando grandes éxitos como Que te la pongo, La ventanita y Banana, que llevaron el merengue a México. Me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. Cabe aclarar que el primero en llevar el merengue a México no fue Garibaldi, sino Chico Che. Mami, el negro está rabioso, puesto tranquila, me arropo pie y cabeza y el negro. El grupo era polémico por hacer playback y bailar sin mucha ropa, y por pretender llevar motivos de charrería mexicana muy estilizados en sus atuendos. Destacaba por el vestuario y las múltiples coreografías que realizaban los 8 atractivos jóvenes. Con ellos grabó varios discos. Pero estas críticas poco importaron, tuvieron un éxito tal que sus discos se vendían como pan caliente. Así en giras internacionales, inexplicablemente eran huéspedes frecuentes del entonces rey de Marruecos. Con la noche otra vez. Fue en esta época que, presuntamente, la Montenegro pudo haber tenido un romance con Luis Miguel, algo que, casi 30 años después, causó mucha polémica al ser abordado en la segunda temporada de la serie biográfica del cantante. Con de Luis Miguel porque la canta espectacular. Oye, en una época se dijo que tú salías con él, ¿eh? Ay, no lo conozco, es mi amigo, es súper linda gente. Hace muchos años que no lo veo, pero ya sabes cómo inventan cosas. Ay, nanita. La mayor parte del público dio por sentado que el personaje de Miss Banana, interpretado en 2 capítulos por Fátima Molina, era una versión de Patricia Manterola, quien rápidamente salió a desmentir el romance, pero la cronología indica que en realidad se trataba de su compañera de grupo, Pilar Montenegro, aunque ésta no hizo comunicado al respecto y más bien, lo tomó a gracia en su momento. Tu culpa, ni modo que Lalo se quede como si nada, mana, pero... En 1996, se separa del grupo Garibaldi y participó en Televisa, en la telenovela Marisol, interpretando a Zulema, una de las villanas de la trama. En 1997, sale a la luz su trabajo como solista con el disco titulado De Amarte. La princesa del pop latino. ¿Qué sucedió? Cuando Montenegro estaba en lo mejor de su carrera como solista, la prensa latina comenzó a compararla con Britney Spears, tanto por sus atuendos sobre el escenario, que jugaban con la transición de niña a mujer, como por los bailes y sus temas pop. Las comparaciones se incrementaron en 2004, cuando sacó su tema en inglés, Love Is All You Need, parte de su disco, Prisionera. De hecho, hasta se vio en la necesidad de declarar, no es mi intención comenzar una competencia con Britney Spears. La música en español sigue siendo mi prioridad, dijo al diario El Norte. Ser coronada como la princesa del pop mexicano era el destino hacia el que Montenegro había estado caminando desde 1988.
una premiada solista. Ya había participado en la telenovela Volver a Empezar, como antagonista en 1994, cuyos protagonistas eran Yuri y Chayanne. Luego vinieron Marisol y Gotita de Amor. ¿Salta, Arcelia? ¿Y tú no? Pero si ya te dije que la niña no es mía. Eso no significó una renuncia a la música. Por el contrario, siguió presentando discos, pero no fue hasta 2002, gracias a la producción del artista cubano-estadounidense Rudy Pérez, que logró alcanzar en el mundo latino un éxito similar al de Garibaldi. El que persevera alcanza, y a pesar de haber sido 3 años sin un disco, hoy la cantante Pilar Montenegro está de regreso a la escena musical. Su controversial matrimonio con Jorge Reynoso. El empresario Jorge Reynoso y Pilar Montenegro se casaron el 16 de febrero de 2001 en una boda, celebrada en la Ciudad de México. Él, además de ser su pareja, era su representante. 4 años después, los esposos se separaron y concluyeron su divorcio a finales de 2005. Sin embargo, la relación no terminó muy bien y Pilar acusó al representante de haber filtrado unas fotografías suyas a la prensa donde aparecía desnuda. ¿Sabes qué? Ya tenemos papeles hasta eso. Yo lo que digo es, ¿por qué no lo hacen ellos? El contrato que tiene con Jorge no la deja trabajar, reveló la madre de Pilar Montenegro a People en español en enero de 2005, vaticinando un cambio en el rumbo que tomaría la carrera de su hija sin el apoyo de su esposo. Departamento con un poder que ya le dio, si ni siquiera ella se lo hubiera autorizado al final. Tras la separación de Pilar Montenegro y estando todavía casado legalmente, Jorge Reynoso comenzó una relación con la cantante Noelia. Cuando se enoja, obviamente todo el mundo lo conocemos, así lo conocí yo también en la televisión. A lo largo de ese periodo, Pilar llegó al punto más alto de su carrera musical. Poco a poco iba creciendo su carrera y Montenegro se convirtió en una exitosa solista que ganó todo tipo de premios con su tema, Quítame ese hombre. A la par seguía su rol como actriz de telenovelas. Quítame el recuerdo que me dejó. La llave fue su versión de Quítame ese hombre, la balada popularizada inicialmente por Yolandita Monge, en Puerto Rico, que Montenegro sacó en varias versiones, incluyendo pop, tropical, ranchera y cumbia. Curiosamente, Yolandita Monge es la mamá de Noelia, la actual esposa de Jorge. Quítame la venda que me cegó. Desahogo, primer lanzamiento pop de Univision Records, sino también se convirtió en la primera y única artista latina que ha logrado mantenerse en el primer lugar del Hot Latin Tracks de la revista estadounidense Billboard durante 11 semanas consecutivas con el sencillo Quítame ese hombre. Asimismo, Pilar logró encabezar simultáneamente las listas de popularidad tanto en su natal México, como España, Centro y Sudamérica. Ese mismo año, actuó en la telenovela Te amaré en silencio. En el año 2004, es llamada para interpretar el tema de entrada de la telenovela Prisionera, producida por la cadena Telemundo. En el año 2010, regresó a la cadena Televisa, realizando una participación especial como villana, en la telenovela Soy tu dueña, y en 2012, realizó otra participación especial, esta vez en la telenovela Qué bonito amor. Primero salúdeme, doña Leonor. En octubre de 2013, en México, llevó a cabo su última presentación en público en una obra teatral, tras lo cual abandonó tanto su vida artística como las entrevistas y cualquier tipo de exposición pública. Una estrella que se apaga. El retiro de los escenarios y de la vida pública de Pilar Montenegro.
Pilar, bella y con una figura de envidia, fue diagnosticada con ataxia, una enfermedad que provoca que los movimientos musculares sean descoordinados. De la vida pública de Pilar Montenegro es algo inexplicable. Desde entonces, la carrera de Pilar Montenegro fue mermando poco a poco. Oye, platícanos, ¿qué es de Pilar? Quitar pelo por pelo. No, o sea, ¿qué es de, ¿qué es de Pilar Montenegro? ¿Qué es? Sacó 4 discos más sin lograr replicar sus éxitos anteriores, aunque no fue por falta de esfuerzos. De hecho, en 2005 su álbum, Euro Reggaetón, tenía colaboraciones con grandes del género en la época, incluyendo a Don Omar. Postulada a 4 de los galardones más importantes de la 15ª edición de Premios Lo Nuestro a la Música Latina 2003, Pilar Montenegro no solo ganó el premio de Artista Femenina del Año en la categoría de Música Regional Mexicana, sino que se convirtió en la primera artista en la historia de los premios en llevarse el galardón a Canción del Año en los géneros pop y regional mexicana. Fíjate que esta noche supuestamente entregan unos premios y me van a hacer el favor de entregarme un premio y es muy gratificante, es muy motivante y lo agradeces mucho. Los ganadores y postulaciones a premios dentro de la industria musical no dejaron de reconocerla, siendo la única cantante que recibió 4 nominaciones en 2 categorías de la 15ª edición de Premios Lo Nuestro a la Música Latina, la primera entrega de premios a la música latina realizada en los Estados Unidos. Pilar Montenegro. En esta ocasión, Pilar batió el récord al recibir la nominación para Canción del Año con Quítame ese hombre y para Artista Femenina del Año en las categorías Pop y Regional Mexicana. Pilar Montenegro. Sin embargo, su nombre comenzó a aparecer más en las páginas de espectáculos por episodios pseudo-escandalosos, que por sus proyectos artísticos. ¡Wow! Estoy súper emocionada, muchísimas gracias. Una de sus últimas entrevistas fue en 2015, en la que afirmó que el estrés de la carrera artística le había traído problemas neurológicos, por lo que había decidido retirarse. Es que había una alarma por su salud, que eso es creo que la preocupación general. Mientras sus amigos aseguraban que Montenegro sufría una enfermedad degenerativa del sistema neurológico. Porque me dijo, estoy perfectamente bien, negrito, me siento muy bien, no quiero medios, no quiero estar, porque sintió que le atacaba en algún dado momento mucho. Otra de sus declaraciones fue, estoy alejada del medio y ya no me interesa dar entrevistas. Estoy muy bien, fue una de sus declaraciones en 2017. Dice, no, Gerito, muchísimas gracias, no quiero saber nada del medio artístico, no quiero asistir a ninguna alfombra roja, a ningún evento de artistas. La enfermedad que la dejó en silla de ruedas. Sus amigos se han ocupado de vez en cuando de asegurar que el gran problema es su salud. Y es que, aunque ella no lo ha confirmado, personas cercanas a la artista han revelado que sufre de la misma enfermedad neurológica, que acabó con la vida de su padre, Manuel Montenegro. Precisamente por su enfermedad degenerativa está perdiendo el caminar, y sí se le nota. O sea que ya no puede caminar bien. En junio de 2018, durante una entrevista respecto al reencuentro del grupo Garibaldi, sus excompañeros desmintieron los rumores respecto a un supuesto padecimiento hereditario en etapa terminal, que la tenía en silla de ruedas. Sin embargo, en ese momento confirmaron que el motivo de su retiro se debía a que padece esclerosis múltiple y que por ello, decidió priorizar su salud por encima de su carrera, aunque la misma cantante no había confirmado. La semana. Aparte de que le dejaron un muy mal sabor de boca a los medios, por chismosos, mentirosos, por andar inventando cosas que no tenían que haber inventado y que tenía un problema de salud, ella es muy aprensiva, siempre lo ha sido y siempre ha sido muy abierta al respecto de eso. No obstante,
todo terminó abruptamente en 2013, cuando Pilar se retiró de la industria a causa de esa misteriosa enfermedad, que suscitó muchas especulaciones por parte de los medios amarillistas que decían que su padecimiento era alcoholismo, que había tenido una embolia o que tenía algo peor. Se habló que podría tener VIH y hasta esclerosis múltiple y que la Montenegro se rehusara a hablar en ese momento, solo alimentó las suposiciones y chismes. Y le afectó que dijeran cosas tan terribles cuando no sabían qué es lo que estaba pasando. Pero se puede saber en realidad qué es lo que tiene. Es que está enfermita, pero tampoco ella, no creas que ni a nosotros nos comenta nada. Después de estar un tiempo desaparecida, Pilar Montenegro sorprendió con su vuelta a las redes sociales. Esto reavivó la curiosidad de sus seguidores por saber cómo se encuentra de su delicado estado de salud. Pilar Montenegro reapareció después de que hace mucho no subiera nada en las redes sociales. Tras su reaparición, comenzaron a haber tantas especulaciones que la cantante aprovechó una de sus publicaciones para contar cómo se siente diciendo actualmente: hoy me siento mejor que nunca, gracias a todos por su preocupación, sus mensajes y más, pero no estoy en silla de ruedas y gracias a Dios aún tengo la edad para correr o trotar. Y escribía palabras como que estaba sonriendo. Degenerativa, que al contrario, que ella estaba muy bien, anunció que se iba de viaje, que andaba de vacaciones, entonces... Este mensaje dejó tranquilos a algunos de sus seguidores, pero para otros no fue suficiente y comenzaron a preguntarse cuál es la enfermedad que la afecta y de la que tanto se está hablando. Quiere permanecer tan anónima que es escasa la comunicación que tiene con los Garibaldi. ¿Quieres saber cuál es la realidad que afecta a Pilar Montenegro? Sigue con nosotros y aprovecha. Si aún no te has suscrito al canal puedes hacerlo y darle clic en la campanita de notificaciones, para que estés al tanto de cada trabajo que hacemos y por supuesto puedes comentar, que vamos a estar leyendo tu mensaje y regálanos un like para seguir produciendo trabajos que te pueden interesar. ¿Qué enfermedad afecta a Pilar Montenegro? Y vamos a hablar un poquito de cuál es la condición médica de Pilar, porque decirlo así, pues no, la gente se queda en una intriga. Ella te habló de la condición de ella. Algunos años atrás, Pilar decidió alejarse de los medios de comunicación y dejar de lado su carrera, debido a la dolorosa enfermedad que le detectaron. Se trata de ataxia, un padecimiento del que poco se habla, pero que es más común de lo que creemos. Está bien, la flaca, le mandamos un besote si nos está viendo en su casa. Y también dice que le afecta mucho la cuestión de los medios, ¿no? Porque yo sí recuerdo que la criticaban mucho y que decían que en el escenario que se estaba tomada, esto y lo otro. Ataxia es el término para un grupo de enfermedades neurológicas relacionadas con el sistema nervioso, que afectan el movimiento y la coordinación. Por lo general se desarrolla como resultado del daño del cerebelo, el cual se encarga de coordinar los movimientos. Su padecimiento de ataxia. Esta enfermedad se caracteriza por generar deterioro en la coordinación de los movimientos musculares, llegando a deformar el esqueleto. Dicha patología no tiene cura, y en promedio afecta a 1 de cada 100.000 personas en el mundo. Las personas que comienzan a presentar síntomas de esta enfermedad dejan de salir de sus casas, porque la parálisis de sus cuerpos está aunado a su forma de caminar y de hablar. Que logre controlar la enfermedad, porque la esclerosis múltiple no tiene cura, pero sí se puede controlar antes de que avance de una manera muy peligrosa, porque es degenerativa. Así que desde aquí un beso a Pilar. Se dijo que a consecuencia de la enfermedad a menudo tiene problemas con el equilibrio, la coordinación, la deglución y el habla. Una condición que se llama esclerosis múltiple, que le cuesta muchísimo, que sí obviamente sufre ciertos dolores y es una enfermedad muy seria, Mari, que de alguna manera no te permite moverte igual, no te permite hablar igual. Antecedentes familiares de la enfermedad. Su papá murió de eso y posiblemente haya heredado esta enfermedad que apagó su brillo. Respecto a la salud de Pilar, fue Jerónimo García, diseñador del vestuario de Garibaldi y amigo personal de la cantante de Quítame ese hombre, quien señaló en una entrevista con el diario Basta que lo de la silla de ruedas es porque padece una enfermedad degenerativa. Su papá de eso murió y posiblemente lo haya heredado, usa la silla para no cargar todo su peso. Sus pies no le responden muy bien, tiene que sostenerse con algo.
Me dijo que no quería saber nada del medio artístico, porque ya estaba harta. Sé que usa silla de ruedas. Pues yo creo que, bueno, podría ser un apoyo, ¿no? Lo de la silla de ruedas precisamente, pero para no verse tan forzada a caminar. Se conoce que Montenegro cayó en una fuerte depresión al saber que por el resto de su vida necesitará ayuda de alguien más, pues es una enfermedad que no tiene cura y que con el correr del tiempo va empeorando. Terrible depresión debido a una condición médica. Acá nos preocupamos, quisimos entrevistar a algunas de las personas que la conocen más de cerca. Aunque todo indicaba que los últimos meses, gracias al acompañamiento de buenos médicos, habían hecho que la cantante recupere su sonrisa y decida volver a compartir un poco de su vida con sus seguidores. Que tarde o temprano esto iba a pasar. Su vuelta a las redes sociales ha traído mucha alegría y el público lo ha expresado en los comentarios. Algunos de ellos le dicen, Dios te siga brindando buena salud, qué alegría saber que está usted bien, Pilar. Se le recuerda mucho, y qué bueno saber que estás mejor, te mando un fuerte abrazo y un beso enorme. Son tan solo algunos de los mensajes que se pueden leer. No me engañaste, acepto. También muchos le piden que vuelva a los escenarios, aunque ella por el momento ha decidido no hablar del tema. Controversia por supuesta suplantación de Pilar. Los mismos que iniciaron el grupo, muchos pensaron que la reaparición de Pilar Montenegro en redes sociales podría ser el primer paso para mostrarse en público. Luisa Fernanda, exintegrante de Garibaldi, afirmó que es falso el perfil donde supuestamente la cantante en retiro dijo estar mejor que nunca y pidió que reportaran la cuenta de Instagram. No, esta es una cuenta falsa, qué bueno que lo dices. Así es que repórtenla. Pilar no tiene redes sociales, es una persona que se está pasando de lanza. Entonces repórtenla, por favor. Sin dar más detalles al respecto de la supuesta cuenta falsa de su excompañera, Luisa Fernanda, confesó que el proyecto de la bioserie de Garibaldi no ha avanzado, más allá de la intención de contar su historia en la pantalla chica, debido a que todos los exintegrantes del grupo están muy ocupados. Estamos todavía viendo qué es lo que va a suceder por tiempos. Gracias a Dios todos estamos muy ocupados, con trabajo, con otras actividades. Aunque Luisa Fernanda dijo que el proyecto sigue en pie, pero habrá que esperar que todos los ex Garibaldi tengan tiempo para poder reunirse y definir, cada uno, lo que desea compartir de su vida. Entonces imagínense, yo a veces les digo que lo ven así como, ay, es que no quiere venir. Le digo, a ver, volteate y tú dile a tu marido, ahorita vengo, me voy de gira y regreso. ¿O cómo? Pues no se puede, o sea, es imposible. Estamos todavía en pláticas, para en qué momento podemos coincidir con los tiempos, y hasta dónde está dispuesto cada quien a hablar de su historia y de lo que nos tocó, pero la verdad es que sí, éramos bien aburridos, concluyó. Es que tanto estarán dispuestos a contar sobre lo que pasaba estando bajo el escenario. Estamos todavía en pláticas para ver en qué momento podemos coincidir con los tiempos y hasta dónde está dispuesto cada quien a hablar, pues, de su historia y de lo que nos tocó. Pero la verdad es que sí, la neta éramos bien aburridos. Lo cierto es que Pilar Montenegro está lejos del medio del espectáculo desde hace tiempo, y mucho se comentó sobre su padecimiento, una enfermedad extraña, la cual provoca la descoordinación de los movimientos del cuerpo. Lo que sí es cierto es que hace mucho que no vemos a Pilar Montenegro, ¿no? Y que justo por eso se ha especulado tanto. La cantante de hoy tiene 50 años y según su excompañera de grupo Luisa Fernanda, no quiere nada con los medios, quiere retirarse y no entiende por qué la insistencia de seguir persiguiéndola y molestándola. Aseguró que ella es muy aprensiva, siempre lo ha sido y siempre ha sido muy abierta sobre eso, y le afectó que dijeran cosas tan terribles, cuando no sabían qué estaba pasando, aseguró Luisa. Por su parte, los internautas se han cuestionado qué pasó con Pilar Montenegro, la estrella que se apaga debido a una enfermedad incurable. Voy a sacar un disco nuevo este año. ¡Ay, güey! Disco nuevo. Cuéntanos qué te pareció el video, ¿has escuchado alguna vez a esta famosa cantante?
Regálanos un like para seguir produciendo más trabajos que te interesarán y si aún no te has suscrito, puedes hacerlo y dejarnos tu comentario. Hasta pronto.